Xibuku xa ndandidilo sura dikhumikhuwirarividi 12. Abrahamu ni vankwao vatuluxile ku xilambo xa ku Ejiputu. Nija vadira la ncilambo mula. Abrahamu niwe atuluxile xilambo xa ku Ejiputu kuti akhalame ndaijine jakwe. Digongora la jadimbikaga. Adinkukhoba xala ku Ejiputu vaatera Sarai vankwao kuti mumbikane. Mwambone na imanyi kuti mwendiwe aralale na ashina Ejiputu bashaka mbone shaka jile kuti adiwe nkwao ni shaka amulaje. Nambo mwe shaka nishewa umi. Kajile kuti ndi dada yangu. Kuti akanonde dia digongo dia mwe ni kuti umi wangu ukayo kurungi ka digongo dia mwe. Ni Abrahamu adiako boshere ku Ejiputu ashina Ejiputu bawe ni Sarai kuti adijuwa kungu aralale nope. Du naria shilumeria mwenye Afiriyauni wala bidile wa kungu wala pamero wa Afiriyauni. Ni wajigele kumangu ao. Wele wala ondiririe shene na Abrahamu digongo dia kungu wala. Abrahamu ni waboshere ngombe ngondolo buhuluria mikodoniria mikambaho ashikabolo yashilumenu yashikongwe ningamiyari yakwe. Na mbwa kunungu wabele ukaidi Afiriyauni n'ulongo wao. Ni ilwele ya mashidi digongo dia Sarai wankwa wa Abrahamu. Ni digongo dia kwa Afiriyauni wailara Abrahamu ni watita kuti anashishintere mweni une. Digongo shani muradaga utwelewe adijuwa nkwenu. Digongo shimundere utwelewe adijidada yenu. Ni digongo dia kona ajigere kutiaye wankwangu. Wankwenu ala. Mwajigare njauleje. Roni, Afiriyauni wabele ulamuri ya shalume wao wakuti. Abrahamu ajigare ya idi yao ajauleje. Abrahamu ni wankwao ni shindu yao yure ya wakwete.